lamsogo joto takute buku songno Songmung channel tinike tui phejoga haina hai mulai bai dal songnani hinai phaidingkan video pa saknorok nai tongdingke nugui manana ke nahadi tabung mulai katal nongkhor tongo mulai bai dal no songnani bage hele bai genai ang hele bai nakha kisa kolok khaye kechar tui phekok nei simi khlaikya ke ekdom keli mulai kuno kholai rok khaya ko tabo keli nongkhor tongmani bagoi ke belai no kothok mulai tabo katal gamani bagoi poriskar ke sugra nai belai no dorkar mukhitam no poriskar ke sunani ke mo hai mulai bosok rogo hasingsa ha tongoi mano obono poriskar ke kaham ke sunai ekhrege norok bo mahake no songpurung ke poriskar ke sui songdi ke angam ti mulai bosok mane bahan odek bokong odek hingga ke ang kheno thokjago nini aunduru phanang thung chakhuyo panang thung hayake ba berma buti rogo phanang thung ta ke mo haike belai no thokjago ang asuk blai ro liya bokong rekha asuk no ke nahadi jotono poriskar no mulai kuno moila kre ke mulai bokong gana rogo bumti rogo harok tongoi mano ke poriskar ke suka harok kre haipano kaham kai mikiteng suna nango ke jotono kaham kai sunai 2-3 bar so sui tabo kaisa muitogo khai daire kranai aban logio nahadi dal na bagang dal bo suka dal mosuri dal kasak মানে চিকন রুবি ডাল বকা হামজাত গাম পরে মুলাই বাই ডাল বাইনো আং মুইতেগো দাখা তাবো মুইবো তৈরেনাই মুইবো তৈ কম খাইনে রওয়ানো সোংনো রেরেনাই মুইবো তৈ তাম বাগে এনকে ডাল খাই সমজা গিয়া আবন বাগে কিসা কিয়ক না নিলেরনাই আম বাগে এনকে মুলাই তো দাদিনো মুন্নাই কলি বা এনকে সম 1 চামচ রেরেনাই মুইনি অনুসারে নর সম রেদি নং মুই গোবাং কাই তো সম 2 চামচ রেদি কে তাবো রেখাং সম রমায়াগুলো সুদারি রেখা tam bage hingke ang obo mulai chakhisi chana am bage suda rakha ke yango mosobai berma bang ready khainani bage tuyo somoi toni tonkha nahadi kutugui phaikya tabo khe hor kom khairi nai kutugui haikya angkai hor kom khai riya angkai phena kasari thana jabon bage ke noro jodi no chakhi rok songka angkai berma mosoriya sini noro gana won tongdi jate kasari hor rok thui thangya tuikhe phena rok nongkhoya tuikhe gana wono tongdi enke berma mosor manya gulong kas kutugui kasharia ta nahadi ekbar koli nai khangke ekdom kufur tamba enke mulai ba kufur no sudar phana kasak nya abon bagai ge tabo angoro kisa sutui ri nai ke dalbo kiong na nai ma hayeng khang ke sutui ri nai tabo sutui re khang kai kisa sakse heke na hadi sutui re khang kai nge muya rok chakhi songma ja khai to sutui ro riya ga bo khai hani kasak ni khang ke mulai to kufur abon bai chageni bagai sutui kisa ri rekha ke kutuma obalo khaba moso ber mare di ba ri sinai moso no ang pheko goi rekha tai ber mano kaham kai sui rekha kuno bokro rok khibiliya chakhiyo hanyo gelai thango abon bagai enke tak bono kutugrnai moso ber mar mani kutugui phaima balo khangke ekbar kolai nayana moso ber mar mani mosoroi ko nahadi muna naikya mosorok মানে munjang no hni mano haipano taisa muphunai mosorok no omo haike no ke nahadi mulai bo muna naikha ba haike no ke muyo rnani bagang kisa shipping na kha shipping yogi renai mulai chakhe shipping re kha kai belai no moto bo thogo amba ke saksi ka nyang na kha nahadi hor op khai re kha ang nahadi yok khang kai petu shipping nahadi sijagi tongo gamon porenge shipping reading khata ba ang awan rana bagai 2 চামচ mairo powder na khang ke tui thanda rakha tui thanda ba ke tabu galo gui renai sob somoy norok tui thanda ba galo di ke tui kutung ke bothap jengi thangwa ban bagai ke tui thanda ba galo gui rekha ke awan bo reading kha tabung na hadi kolai nai khang kai bebang no kumunung ba kha mulai ba kumunung kha mosor bebang no kumunung kha ke ojorao tabo awandei mangkha jotono ready moi jotono munbai kha ke tabo awandei renai shipping bo ready kha ke tabo awandei rekha awandui tabo kolei bono hanya hai kutugri phinai kaisa koimung norok ni thani norok jodi na ani channel o katalangai tongkha ke norok ani channel o subscribe khairi di te ani video no like di te share khaji nong ni friends te family rok no kete nora no comment rok bo sidi norok ni hamchang belai no nango ke norok ni comment rok man khangka sawota
kang bo khasrang ta mo haike ke na hadi aon rmai man yagulong ke mo haing kha butiro gono nong kha tabo bo hor op khaiei thanda kang kai tebo gonong gi thanai abon bagai ojon nong khang ke tabo ang horbo op khairi sinai mui munui thangka hor op khairika hor op khaimai mani yagolong ka tabang shipping kisa hupre na khana hadi yok bai mani yagolo kisa hupre na kha tebo motom nani bagai ke tabo shipping ri sinai last to horbo op khaija ta last to shipping motoma si jib jibung tongkha muyor khaino se ge sa khangkai busuk thokno norok naidi wan sugui gabono norok mulai chakhui rekhang songkang kai shipping renan tapok di shipping ruisa di ke je o maija pro je shipping rejak opeda masa khangkai mawar khangkai belai no thogo mo motomo abo haita angkai belai no thogo angkai mulai angkai mulai rok no bo thokjago thokjagya ingya ekdom kothok tabuk do tebo klik nongkhor mani jora ekdom kothok nahadi mohai engkha ge tabuk bono 15 minute rest toni tonai mui jotono ready engkha ke butui khoksai naikha ke nahadi butui obo jotono shipping mamang nahadi norok nugui tongkhana shipping abono mai cha khangkai to buti luisa khangkai to masanai abon bagai shipping belai no kothok mui engke 15 minute kholobai tonmani yagulo engke nahadi ang chanani kaisa bateo khoksai nakha 15 minute yagulo mui buti rok taisa gonong thangka engke motoma to jib jibungi tongkha khakhayo norok buji mangkana hanai mulai chakhe norok shipping dei chadi ke norok bai taisa hani hai malai next video tini ni bagai sungning sitang hambai।